Mukama waitu asiimwe. Esaara enu nitugisabira abantu abagwa muno omu accidents. Abantu noba nogenda boda yakuteera nyenkya emotoka yagwa, ekiro kya hati ninsaba obulinzi bwa Mukama bwije ha bwomeezi bwawe. Obu oraaba omanyire omuntu owagwa muno omu accidents muheereze esaara enu gimufowadingire asabe naitwe obwomeezi bwe Mukama asobole kubulinda. Obu tusaba hamu Mukama ahurra. Habwokuba tikiri kirungi ebintu binu kwikara nobireka otabisabiire, nk'omunyanzigwa nyenkya asobora kukwiha omu bwomeezi bwawe obwire bwawe butakahikire. Nahabweki leka tusabe obulinzi bwa Mukama kuruga ha accidents. Mukama nitukusiima habwokuba oli Ruhanga omurungi, oli Ruhanga omulinzi waitu. Tukusiima Mukama habwokuba otumanyire kandi otulinzire Mukama omu nyikara ezitali zimu. Ekiro kyati omu ibara lya Yesu, ninsabira abantu abagwa muno omu accidents rundi ab'omunyanzigwa ategekiire kwiha omu bwomeezi bwabo obwire bwabo butakahikire. Ai Mukama ekiro kyati nimbasabira obwomeezi. Ekiro kyati nimbasabira obulinzi bwa Ruhanga omwomeezi. Mukama leka bamalaika baawe bagende nabo omu ibara lya Yesu. Mukama leka abamalaika baawe bagende nawe omuntu onu omu ibara lya Yesu. Ai Mukama muhe embabazi zaawe, muhe e, e, okuganja kwawe Mukama, ataruga mu bwomeezi bunu obwire bwe obuwamutegekiire butakahikire omu ibara lya Yesu. Taata omu ibara lya Yesu, ekiro kyati ninyangirra amaani ag'omunyanzigwa Sitaani agaija okwita n'okwiba n'okuhwerekereza. Ekiro kyati omu ibara lya Yesu ninyangirra amaani ago abomezi b'omuntu onu omu ibara lya Yesu. Mukama ibara lye olimanyire. Nimwimukya omu mikono yawe ai Mukama. Ninsaba omu ibara lya Yesu enguudo ezararubatiraho ninzisweka esagama ya Yesu. Motoka ezaratemba ninzisweka esagama ya Yesu. Enyonyi ezararubatiramu ninzisweka esagama ya Yesu. Boda boda ezararubatiramu Mukama nobu aranarubatisa ebigere nimusweka esagama ya Yesu. Ninyangirra amaani aganyakwita, ninyangirra amaani aga butandwa, ninyangirra amaani aga butandwa. Ekiro kyati omu ibara lya Yesu murugeho, murugeho, murugeho. Obunyakatagara obw'ekiirima obukukorra mu bwomeezi bwe, obukukorra mu baisenkuru, obukukorra mu baise, ekiro kyati nimbumaraho n'esagama ya Yesu, n'esagama ya Yesu, esagama ya Yesu ekiro kyati nemaraho obwanyakatagara obw'ekiirima obukukora mu bwomeezi bw'omuntu onu omu ibara lya Yesu. Ninyangirra amaani ag'okufa ekiro kyati omu ibara lya Yesu ery'amaani, ibara eri erinyakwomeeza. Ntwangirra amaani ag'okufa, ntwangirra amaani aga butandwa, ntwangirra amaani omu ibara lya Yesu. Mukama mulinde, linda omubiri gwe Mukama wange kuruga ha mutwe gwe kugarukira ha bigere bye Mukama. Leka alindwe esagama ya Yesu, leka bamalaika ba Mukama bamwetoroole. Mukama abandi babe nibatunga ebirooto by'okugwa mu accidents, ebirooto ebi nitubisazaamu omu ibara lya Yesu, tibijja kuhikirra omu ibara lya Yesu. Abamu babaire nibatunga ebirooto baliirwe gonya, batemerwe enjoka, baafa. Ekiro kyati omu ibara lya Yesu, ebirooto ebi nitubisazaamu, tibajja kufa omu ibara lya Yesu, tibajja kurwara oburwaire oburabaita omu ibara lya Yesu. Mukama ebiro byabo leka bihikirre omu ibara lya Yesu. Mukama leka bomeere emyaka enyingi n'okukira muno, ai Yesu, leka bakwesige buli kiro, leka barubate naiwe, basweke esagama yawe Mukama w'abakama, basuukurre ebi baine kukora nukwo baleme kufa obwire bwabo butakahikire, omu ibara lya Yesu. Ai Mukama, ekiro kyati ninyangirra amaani aganyakwita obwire bwaitu butakahikire, omu ibara lya Yesu. Amaani ago nitugangirra, amaani ago nitugasingura. Titujja kufa omu ibara lya Yesu, nitujja kwomeera kurangirra ebikuru bya Mukama akozere. Mukama w'abakama ekiro kyati sirimuka, sirimuka n'abamalaika baawe abarwani baturwanirre omu ibara lya Yesu, baihe mu maka gaitu, baihe mu nguudo ebintu byona ebyaziikirwe nukwo tufe tutakahikire. Omu ibara lya Yesu ekiro kyati ninyangirra sadaka ez'omunyanzigwa zoona ezakozerwe okuhonga ebisoro n'abaana n'abantu nukwo nukwo tugwemu accidents okuhonga oku okuhonga oku nitukusazaamu n'esagama ya Yesu nitukusazaamu n'esagama ya Yesu ebyaziikirwe byona nukwo tugwemu accidents ekiro kyati nitubimaramu amaani n'esagama ya Yesu ebyaziikirwe mu itaka nukwo tugwemu accidents ekiro kyati omu ibara lya Yesu nitubisazaamu kandi nitubimaramu amaani n'esagama ya Yesu ebyaziikirwe mu bituuro nukwo tugwe mu accidents ekiro kyati nitubisazaamu kandi nitubimara amaani n'esagama ya Yesu. Mukama w'abakama ekiro kyati rubata, rubata omu bwomeezi bwaitu tukurole Mukama, turole obulinzi bwawe, turole amaani gawe, turole okuganja kwawe, turole omwoyo wawe narubata. Mwoyo arukwera ekiro kyati. Twimukye. Mwoyo Arukwera ekiro kyahati, tugarremu amaani. Mwoyo Arukwera ekiro kyahati, tugarremu obwomeezi. Leka obwomeezi oburaba mu maani ag'okuhumbuuka aga Yesu Kristo bwije mu bwomeezi bwaitu, bwije mu baana baitu, bwije mu banyoro n'abakyara, bwije mu maka gaitu, bwije mu bazaire baitu, baisenkuru itwe, omu ibara lya Yesu. Obwomeezi oburaba mu maani ag'okuhumbuuka aga Yesu Kristo, leka buleme omu bwomeezi bwaitu ekiro kyahati. Omu ibara lya Yesu, Mukama nitukusaba emyaka enyingi kandi emyaka ey'oburungi, emyaka ey'obugaiga, emyaka ey'okuganja, emyaka ey'itungo. Ai Mukama, leka emyaka yaitu eheebwe omugisa omu ibara lya Yesu. Endwara ntuzangirre omu ibara lya Yesu. Endwara ntuzangirre omu ibara lya Yesu. Emibiri yaitu nitugisereka musagama ya Yesu. Ekiro kya hati emibiri yaitu nitugisereka musagama ya Yesu. Leka esagama ya Yesu Mukama etulinde, etu etuhe omugisa omu ibara lya Yesu. Mukama webale ekiro kya hati habwokuba otuhaire obwomeezi. Mukama webale ekiro kya hati habwokuba titujja kufa. Tuli bomeezi omu ibara lya Yesu. Ebyaitu bihairwe omugisa. Itungo lyaitu ndirindwa esagama ya Yesu. Obwomeezi bwaitu mbulindwa esagama ya Yesu. Emotoka zaitu n'ebiruka byaitu mbiswekwa esagama ya Yesu. Abaana baitu tubasweka esagama ya Yesu. Abazaire baitu ntubasweka esagama ya Yesu. Abanyoro n'abakyara ntubasweka esagama ya Yesu. Busaho omuliitwe araafa obwire bwaitu butakahikire. Mukama, busaho omu maka gaitu abaraafa obwire bwabo butakahikire omu ibara lya Yesu. Gunu omwaka ntwangirra kuziika mu maka gaitu. Gunu omwaka ntwangirra kuziika mu ka zaitu. Gunu omwaka ntwangirra kuziika abanywani baitu. Gunu omwaka ntwangirra okufa tutakahikire omu ibara lya Yesu. Mukama nitukusiima ahakuba tuli bomeezi. Turaimukaga nitukukugiza habwokuba oli Ruhanga anyakutulinzire. Mukama leka obwomeezi bwaitu bunyumize ibara lyawe obutoosa. Leka obwomeezi bwaitu bukuheereze ekitiinisa obutoosa. Mukama leka obwomeezi bwaitu bunyumize ibara lya Kristo. Nitukusiima habwokuba oli w'amaani. Nitukusiima habwokuba oli mwomeezi. Nitukusiima habwokuba oli w'embabazi. Osemeriire Mukama. Mukama bwaraaba haroho ebiikaro byona nambere tukozere ebibi byaikiriza omunyanzigwa kwita kwita obwomeezi bwaitu, Mukama tuganyire. Ganyira Mukama waitu ebitukozere byona ebiretiire omunyanzigwa kutunga obusobozi bw'okwija omu bwomeezi bwaitu kwita ebyaitu, noitwe itwenka okutwita. Leka esagama ya Yesu emaleho ebitukozere ebi. Leka esagama ya Yesu eyogye ebibi byaitu. Leka esagama ya Yesu Mukama eyogyeho ebibi ebyatukoliirwe, eyogyeho eby'okusiisa Mukama. Ai Mukama, leka esagama ya Yesu eyogyeho obutasemera bwona obuli mu maka gaitu, obuli bwomeezi bwaitu obuleetera omunyanzigwa kutunga obusobozi bw'okutwita. Mukama, ekiro kyati ntwesereka hansi y'esagama yawe. Ekiro kyati ntwesereka hansi y'esagama yawe. Ibara lyawe nirwo rukomera rwaitu orw'amaani. Ai Yesu, ibara lyawe nirwo rukomera rwaitu orw'amaani. Ntwesereka omu ibara lya Yesu. Ntwesereka omu ibara lya Mukama. Ntwesereka omu ibara lya Mukama. Kandi omunyanzigwa tiyatuzoole. Webale ai Yesu, habwokuba tuli bomeezi. Webale Mukama, Habwokuba obwomeezi bwaitu obuhaire oburungi, obuhaire oburungi bwawe, Mukama otujwekere, otujwekere embabazi zaawe, otujwekere okuganja kwawe, otujwekere obwomeezi obw'omu maiso oburungi kandi obw'ebiro bingi. Webale Mukama habw'okuhurra esaara zaitu. Tuli bomeezi Mukama, omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina.